Moala ra caca ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vorani Vatukara, Habaravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Kevaka ena mani pasitaki na lawa vakatututaki ka vakatokai na Online Safety Bill 2018, e sa na rawa me na biu tani mai na mona livaliva na veika eda vakatututaka ni sega ni kilikili me na biu ena sala ni veitalanoa oqo. Oqo na veika e vakaraitaka o Ashneel Sudhakar, na ivakalesilesi ni komiti ni palimedi oka kina na Justice, Law kei na Human Rights. A vakayacori ena loma ni rua na vula na veitalanoa ena kena gadrevi na nodra nanuma na lewe ni vanua ena vuku ni kena na qai vakadeitaki na taurivaki ni lawa ena dabe ni palimedi ena Okosita. Na lawa vakatututaki oqo ena maroroi keda na lewe ni vanua ka rawa ni totogitaki ira era vakacacana e dua ena mona livaliva. Na kena wasei vakatautauvata na ilavo ni lisi vei ira na itaukei ni qele ena matabose ni Paini e dua na ibolebole e sotava tiko ena gauna oqo na matanitu. Vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na Prime Minister vakatawa, ni kudru me baleta na kena sega ni wasei vakadodonu na ilavo oqo e ciqoma na matanitu. E tukuna ni na tomani tiko ga na kena taurivaki na lawa vakarautaki ena kena wasei vakatautauvata na lisi oqo. A vu mai na soli ni ilavo oqo vei ira na itaukei ni qele ena matabose ni Paini, sa muria tiko ga na taucoko ni cakacaka e vakayacori ena loma ni matabose ena loma ni ono na yabaki sa oti. Sa ratou vakaraitaka na loya ni tabana ni tukutuku ni Fiji Times ni vola e vola o Jose Waqabaca e sega ni rawa ni vakavurea na tiko yavavala, ka vakaraitaka o Waqabaca na nona dodonu ni nona vakaraitaka na nona nanuma. Ratou beitaki tiko ena cala ni kena rawa ni vakavurei kei na kena tokoni na tiko yavavala o Jose Waqabaca na daunivolavola ena Lalakai, publisher o Hank Arts, editor Fred Wesley kei Anare Ravula ena editor ni Fiji Times. Kila ka semataki ni a tabaka na iLalakai e dua na ivola ka tiko e loma eso na vosa ka rawa ni kauta mai na duidui vei ira na Musulomani kei ira na sega ni vakabauta vakamusulomani. Tukuna na loya ni Fiji Times o Wylie Clarke ni veika e vola o Waqabaca e vakaibalebaletaki ena kena rawa ni soli eso na vakasama ni veivakameautaki. E kaya o Clarke ena mataveilewai ni se bera ni solia e dua na ivakadinadina o iratou na dauniveibeitaki ni rau a vakadonuya na kena tabaki ni vola oqo. Vakaraitaka o Clarke, kevaka e sega na ivakadinadina ni kena soli na veivakadonui me tabaka na ivola oqo, kena ibalebale e sega ni dodonu me tau e dua na veibeitaki ki na kabani na Fiji Times. Ki na qito, tukuna o John O'Connor na vunilewa ni matabose ni rakavi unioni ena noda vanua ni sa tiko na gagadre ena kena biu vata e dua na timi ni Pasifika me na vakaitavi ena sotasota ni Super Rugby. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Tanoa Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.